Kompañia Visimitra servisu hamutuk ho NTT Data no Cisco Partner realiza formasaun kona-ba teknolojia Floresight ho tema The Future of Connectedness ka Futuru Koneksaun. Atividade semináriu ne'e realiza iha salaun Suai Room, Timor Plaza, Dili, iha kuarta-feira, loron 5 fulan Juñu tinan ne'e. Kompañia Visimitra servisu hamutuk ho NTT Data no Cisco Partner realiza semináriu hodi halo promosaun ba sira-nia produtu ICT ka teknolojia informasaun no komunikasaun ho modelu foun. Iha semináriu ne'e, tékniku husi NTT Data promove sira-nia produtu, hahú husi data center ho videokonferénsia atu labele espalla, liuliu kona-ba seguransa ba data center. Iha semináriu ne'e partisipa husi tékniku sira Parlamentu Nasionál, Governu, Tribunál Rekursu no instituisaun privadu sira. Ami husi kompañia Visimitra ne'ebé maka servisu hamutuk ho Cisco, ami-nia concern partner Cisco, mós koordenasaun husi NTT Data, ne'ebé maka loke eventu ida-ne'e, hodi ko'alia kona-ba sira-nia produtu ICT ne'ebé maka kona Cisco, ne'ebé maka agora modelu foun, ne'ebé maka sira mai promove. Iha eventu ida-ne'e sira ko'alia kona-ba sira-nia, sira promove sira-nia produtu ne'ebé maka hahú husi data center, networking ho videokonferénsia, espesiál sira informasi ne'ebé maka sai problema ne'ebé maka durante sira mós sura ini, sira fokus ba iha security. Partisipantes ne'ebé maka partisipa mai husi órgaun lejizlativu tolu ne'ebé maka hanesan Parlamentu, ho Tribunál Rekursu, no governu, membru governu sira hotu, no mós instituisaun privadu sira hanesan Telkomcel, Sacontel, Timor Post, no sira seluk tan hanesan provider, ISP sira hanesan Garda, sira mós partisipa iha eventu ida-ne'e. Ba loron ida de'it. Eventu ne'e kada tinan ami halo dala ida de'it. Dala ida de'it. Visimitra servisu hamutuk ho Cisco, ho kolega sira husi NTT Data. Kada tinan halo dala ida de'it. José da Silva Borges. Reportajen Novai Magno, Mariazinha dos Santos, Televizaun Timor Post.